السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذا المكان المبارك على ذكر وسماع شميع لحبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فكما جمعنا وإياكم على محبته نسأله أن يجمعنا وإياكم في حزبه على حوضه المورود يوم لا ينفع مال ولا بنون، الذي من شرب منه شربة لا يظمأ بعدها أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, beliau berasal dari kota Tarim Hadramaut dan beliau adalah guru senior di Rubat Tarim. Beliau pula salah satu mufti di kota Tarim. Mufti itu orang yang bisa kita tanyakan tentang agama dan pula memberikan solusi setiap permasalahan yang kita hadapi, terutama yang berkaitan tentang agama, dan beliau diakui sebagai mufti Tarim. Jadi ulama-ulama yang lain pun mengakui beliau bahwasanya beliau adalah salah satu mufti di kota Tarim. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan kehadiran beliau, kehadiran para habaib yang lainnya, mudah-mudahan kita semua mendapat keberkahan, rahmat dan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, beliau memulai ceramahnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di majelis yang penuh barokah ini. Kenapa majelis ini penuh barokah? Karena kita berkumpul dalam rangka zikrullah, zikir kepada Allah dan zikir kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pembacaan maulid yang baru saja dibaca tadi. Bukan sekedar membaca, kita pun mendengar tentang kepribadian, sifat-sifat mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, majelis ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita meminta, berdoa kepada Allah sebagaimana Allah mengumpulkan kita di majelis yang penuh barokah ini. Mudah-mudahan di akhirat kelak kita dikumpulkan dengan perkumpulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita barataan bisa meminum daripada telaga Rasulullah, yang mana siapa saja meminum daripada telaga Rasulullah maka dia tidak akan haus selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. وشمائل النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما تليت في مكان إلا وحل فيه الأمان، ولا كتبها إنسان وحملها إلا وصحبه الأمان حيث ما كان. Dan di suatu tempat yang dibacakan tentang kepribadian dan sifat-sifat mulia Rasulullah SAW, maka tempat tersebut pasti diberikan keamanan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula mereka yang membawa maulid, maulid dalam dua artian, membawa buku maulid atau membawa sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam dirinya, maka pasti dia pula akan mendapatkan keamanan daripada Allah Subhanahu wa taala. وبقراءة سيرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم تشحث الهمم وترتفع النقم وتستنزل النعم من المولى ذي الجلال والكرم. Jikalau kita membaca dan mendengarkan tentang sejarah kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka semangat kita akan meningkat. Yang sebelumnya koler beramalan, semangat lemah dalam kebaikan, ketika kita mendengar dan mengetahui tentang bagaimana sejarah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita pasti akan tambah semangat dalam kebaikan, dalam mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sudah punya semangat dalam kebaikan, maka segala kesusahan, penderitaan akan dihilangkan Allah Subhanahu wa taala, dan segala kenikmatan Allah Subhanahu wa taala kepada kita.
والمولد النبوي هو عبارة عن جلسة في قراءة سيرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في ميلاده، في رضاعه، في معراجه، في خصوصياته، في أوصافه وشمائله. كل هذه سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم من طالعها وتأملها قذف الله فيه باطنه الهمة العالية. Allahumma salli ala Muhammad. Maulid yang dibaca, kalau kita perhatikan maulid itu isinya adalah sejarah Nabi SAW. Sejarah ketika beliau dilahirkan, ketika beliau disusui dan siapa saja yang menyusui beliau, bagaimana keistimewaan beliau, mukjizat beliau, dan bagaimana sifat-sifat mulia Nabi SAW. Maka kita bisa katakan maulid itu sebenarnya adalah sejarah kehidupan Nabi Muhammad SAW. Kalau kita membaca maulid sambil kita fahami, sambil kita pikirkan apa maksudnya, apa pemahamannya, maka kita akan diberikan Allah Subhanahu wa taala. Hati kita akan dilimpahkan Allah Subhanahu wa taala ke dalam hati kita al-himmatul aliyah, semangat yang tinggi. Semangat yang tinggi, mikrofonnya semangat dia tinggi lah. Kenapa? Ini kalau kita pelajari sejarah Nabi SAW, kita akan memiliki semangat yang tinggi, keinginan yang kuat. كان السلف الصالح يربون أولادهم وطلابهم على الهمم العالية، على طلب المعالي، لا على عشقة الدون، فإنه ما يعشق الدون إلا سفيه العقل خالي. Para ulama salafus saleh, ulama-ulama kita bahari, mereka mendidik anak-anak mereka untuk menggapai impian yang tinggi, menggapai cita-cita yang tinggi. Itu yang mereka ajarkan kepada anak-anak kita, bukan mengajarkan kepada anak-anak mereka dengan semangat yang lemah. Model kada bersemangat, model kada tujuan hidup. Itu bukan ajaran salafus saleh. Ajaran salafus saleh, mereka mendorong anak-anak mereka, mengajarkan dan mendidik anak-anak mereka agar mempunyai semangat yang tinggi, kemuliaan yang mulia. Jadi punya cita-cita yang sangat mulia, bukan hidup tidak ada tujuan. Kita hidup ini mesti ada tujuan. Yaitu tujuan tersebut bisa kita dapatkan dengan semangat yang tinggi. ومن رغب في المعالي عشق كل غالي وبذل في طلبه كل غالي، وذاك لا يكون إلا بالاقتداء بمحمد الهادي صلى الله عليه وآله وسلم. Orang yang ingin menggapai cita-cita mulia yang tinggi, ingin mendapatkan kebaikan yang sangat tinggi, itu mesti mengorbankan yang mahal pula. Mesti mengorbankan yang mahal. Masa hendak nukar emas misalnya, emas larang nggak murah kan? Larang nggak murah kan? Larang kan? Masa bayarnya 2.000 orang kawa? Nah begitu pula kalau kita punya impian, keinginan yang tinggi, maka kita pun mesti mengorbankan sesuatu yang berharga yang kita miliki. Dan pengorbanan itu adalah dengan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tidak gampang untuk mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui perjuangan macam-macam yang mesti kita lawan hawa nafsu kita, keinginan kita mesti kita kalahkan demi mengikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bisa mengikuti sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan menggapai cita-cita yang tinggi. Karena hunaka من العارفين بالله سيدي أبا يزيد البسطامي طفلا صغيرا، وكانت أمه تربيه على الهمة العالية ولا تربيه عشق الدون، تعرفه تراجم الصالحين وتراجم الصحابة رضي الله تعالى عنهم، وتعلمه سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لتزداد همته ورغبته في اتباع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Al-Imam Abu Yazid Al-Bastami ketika beliau masih halus, itu ibunda beliau mengajarkan kepada beliau tentang sejarah orang-orang terdahulu, sejarah Nabi Muhammad SAW, sejarah para sahabat-sahabat Nabi SAW, sejarah wali-wali Allah, sejarah orang-orang hebat, orang-orang soleh. Tujuannya apa? Tujuannya agar Abu Yazid Al-Bastami bisa mengikuti mereka yang punya apa? Yang punya kelebihan, keistimewaan yang luar biasa. Agar apa? Ketika kita membaca tentang cerita wali-wali, mereka mempunyai karomat, mereka mempunyai kemuliaan, maka ini akan menimbulkan di dalam hati kita al-himmat al-aliyah, semangat yang tinggi untuk mengikuti mereka. Ini yang diajarkan ibunda beliau sejak Abu Yazid Al-Bastami waktu halus, mulai halus sudah dilajari seperti itu. جاء عند أمه ذات يوم وهو يقول لها يا أمه قد بلغت مبلغ الرجال، خلاص الآن صرت مبلغ الرجال، فإنني لست طفلا بعد الآن، بل إنني تعتمدين علي كما تعتمدين على الرجال. فقالت له بماذا تصير رجل؟ قال وبماذا يصير الرجل رجل؟ قالت له إذا رأى النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم يبلغ مقام الرجولة. Abu Yazid Al-Bastami, beliau pada suatu hari datang kepada ibunda beliau dan mengatakan, "Ma, ulun sudah menjadi lelaki sejati." Menjadi lelaki sejati. Ulun mai ganal sudah. Bujang udah mai, lelaki sejati sudah ulun. Ujar mamanya, yang menjadi tolak ukur Ikam, bahwa Ikam mengatakan Ikam itu sudah menjadi lelaki sejati apa garang? Lo tadi diam sih, Den. Ini apa maknya? Patokan, jadi ukuran lelaki sejati itu apa kan? Arti lelaki sejati itu apa? Bebini kah? Belum tentu lah. Bininya dua ada juga. Nah, ini patok. Ujar mama Abu Yazid Al-Bastami, lelaki sejati itu adalah kalau sudah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقال لها يا أماه وكيف السبيل إلى رؤية النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ قالت له تعلق قلبك به وتكثر من الصلاة عليه. فأقبل ذلك الطفل الصغير على الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم والإكثار منها، وعلق قلبه رغبة وعشقة في أن يراه. ثم بعد أيام جاء ووجهه متهللا كنور الصباح، يا أماه قد رأيت البارحة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الآن قد صرت رجلا. Kemudian beliau bertanya kepada ibunda beliau, "Ma, bagaimana cara supaya ulun bisa melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam?" Maka ujar yang mama menjawab, "Wahai anakku, kalau engkau ingin melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita hendak apa kada? Hendak apa kada? Mudah-mudahan kita bisa melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam." Maka ujar ibunda beliau, "Alik qalbaka bi Rasulillah." Hubungkan hatimu, gantungkan hatimu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rindukan beliau dengan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Abu Yazid Al-Bastami mendengar ucapan ibunda beliau seperti ini, maka beliau menambah kerinduan beliau, menambah hubungan beliau dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka pada suatu malam beliau melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan langsung mengkabarkan kepada ibunda beliau, "Ma, malam tadi ulun bermimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma, ulun sudah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam." Berarti ulun mai sudah menjadi lelaki sejati. Ganal sudah ulun karena ulun melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. فقالت له أمه وهل رأيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المنام أو في اليقظة؟ قالها لا، رأيته في المنام، وجهه كنور الصباح، وجهه كالقمر، بل هو أضمأ من القمر، إذ أن القمر يحول دونه الغمام، وهذه قمر ما يحول دونها الغمام، ما تغيب
كالشمس المشرقة صلى الله عليه وآله وسلم. قالت له يا بني لم تبلغ مقام الرجال حتى ترى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقظة. Kemudian tadi kan Abu Yazid Al-Bastami beliau ulun sudah melihat Nabi SAW, berarti ulun sudah menjadi lelaki sejati. Maksud lelaki sejati di sini adalah waliullah, wali Allah Subhanahu wa taala. Ujar nang mama, ikam melihat Nabi dalam mimpi kah atau ketika jaga? Ujar Abu Yazid Al-Bastami, ulun melihat Rasulullah SAW di dalam mimpi. Nah, ujar umannya, ujar Mama Sidin, amun masih melihat Nabi SAW di dalam mimpi itu beluman, masih belum menjadi lelaki sejati, belum sampai kepada mablaghar rijal, pangkat wali itu beluman, wali besar itu beluman lagi, lelaki sejati beluman. Nah ini apa? Beluman. Ini yang diajarkan ibunda beliau agar menambah semangat. Faqala ya ummah wa kaifa as-sabil li ru'yati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqظة. قال زد في تعلقك وزد في الصلاة عليه وسيحصل لك الاجتماع به صلى الله عليه وسلم في اليقظة. فقام بهمة عالية وزاد في الصلاة عليه مع تعلق القلب وتعظيمه صلى الله عليه وآله وسلم، حتى مضت أيام وجاء ووجهه متهلل فرح مسرور. يا أماه رأيت النبي البارحة يقظة والحمد لله قد بلغت مبلغ الرجال. فقالت نعم الآن بلغت مبلغ الرجال. Maka kemudian beliau bertanya, "Mak, bagaimana caranya agar ulun bisa melihat Nabi SAW secara jaga, secara langsung, bukan dalam mimpi?" Maka ujar Mama Sidin, kuatkan lagi hubunganmu, kerinduanmu dengan Nabi Muhammad SAW dengan menambahi lagi solawat kepada Nabi SAW. Maka beliau mendengar seperti ini, maka tambah lagi himmatun aliyah beliau. Jadi semangat yang tinggi bertambah lagi karena mendengar saran daripada ibunda, maka beliau kuatkan kerinduan beliau kepada Rasulullah. Beliau tambah kuat hubungan dengan Rasulullah SAW dengan memperbanyak salawat kepada Nabi SAW. Maka pada suatu hari wajah beliau berseri-seri. Wajah beliau berseri-seri gembira datang kepada ibunda beliau. "Ma, ulun sudah berkumpul melihat langsung kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau begitu, Ma, sekarang ulun sudah sampai kepada pangkat ar-rijal, lelaki sejati, lelaki sejati, orang yang dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah SAW. Beliau melihat wajah Nabi Muhammad SAW, yang mana wajah Nabi Muhammad itu sangat terang, bahkan lebih terang daripada rembulan. Kalau rembulan masih bisa ditutup awan, tapi wajah Nabi Muhammad SAW tak ada apapun tidak bisa menutupi keindahan dan terangnya cahaya wajah Nabi Muhammad SAW. هذه هي الهمة العالية أن تعشق أعلى لذة في الدنيا. وما هي أعظم لذة في هذه الحياة الدنيا؟ هي رؤية النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Inilah kata Habib yang dikatakan himmatun aliyah, semangat yang tinggi. Semangat yang tinggi dalam mengejar apa? Bukan mengejar dunia, bukan, tapi mengejar, berusaha. Semangat yang tinggi supaya bisa melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana bisa melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah nikmat yang paling lezat di dunia ini. Al-himmatul 'aliyah a'mal la mujarrad aqwal. Himmatun aliyah, semangat yang tinggi itu bukan sekedar kata-kata yang berapi-api, bukan, tapi mesti dibuktikan dengan amalan, buktikan dengan gawian. Kalau punya semangat yang tinggi, buktinya apa? Kerjakan dengan sungguh-sungguh. Al-himmatul 'aliyah akhlaq wa adab. Begitu pula al-himmatul aliyah, semangat yang tinggi disertai dengan amal
tetapi mesti pula disertai dengan akhlak yang mulia dan disertai dengan adab. Al-himmatul 'aliyah suluk fi khairil masalik hatta tanju min dar malik wa taslam min jami'il mahalik fid dunya wa fil akhirah. Himmatun aliyah, semangat yang tinggi itu adalah kita berjalan di jalan yang benar, yang mana jalan yang benar ini membawa kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan kita daripada segala kebinasaan. Allah yarzuqna wa iyyakum al-himmatul 'aliyah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita al-himmatul 'aliyah, semangat yang tinggi. Faqad qala ba'd al-ulama anna al-himmatul 'aliyah hiya ismullah al-a'zam. Sebagian ulama mengatakan himmah aliyah adalah nama Allah yang agung, ismullahil a'zam. Idza arada insan amran min amri dinihi aw dunyah wa qama bi himmatin 'aliyah adrakahu bi idznillah. Barang siapa yang punya hajat, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, kalau dia betul-betul punya semangat yang tinggi, keinginan yang kuat, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keinginannya tersebut. Wa kadza kana ilmun yuta'allam, ilmul himmah. Inilah himmatun aliyah adalah ilmu yang mesti kita pahami dan ilmu yang mesti kita pelajari agar kita selalu mempunyai semangat yang tinggi, kada kendor-kendor, semangat terus. Kana hunaka malikun min al-muluk wa kana lahu bintun jamilah wa khatabaha abna al-muluk min al-umara. Thumma sami'a shakhsun من الفقراء أن ملك بيزوج بنته، ذهب ليتزوج تلك الأميرة فقال له لما مثل بين يديه قال أنت تريد أن تتزوج بنتي؟ هذه بنت الملك، هذه أميرة، أتستطيع أن تبذل مهرها؟ قال ما مهرها؟ قال الجواهر والدرر والألماس. قال من أين يؤتى به؟ قال من باطن البحر. فخرج حتى وصل إلى البحر وأخذ معه مغرف وهو يغرف البحر، يريد أن يصل إلى قعر البحر حتى يأخذ الجواهر والدرر. فأوقع الله في قلب سمكة من الأسماك الخوف أن هذا البحر. قالت ما تصنع يا هذا؟ قال إنني أخذ ماء البحر كل هذا حتى أظهر الجواهر والدرر من البحر. فخافت تلك السمكة، فكيف نعيش نحن السمك بلا ماء؟ فقذف الله في قلبها الخوف. بعد ذلك قالت له وما تريد أنت؟ قال أريد الجواهر والدرر حتى أخطب بنت الملك. فقالت خلاص اترك الماء على حاله ونحن سنذهب إلى باطن البحر ونحضر لك الجواهر والدرر. فأخذها وجاءت بالجواهر والدرر هي والأسماك وقذفوا بها في ساحل البحر. Paham jelas? Masya Allah. Jadi ada kisah nih lah, ajib juga kisahnya nih Bian. Allah Rabbi. Jadi ada cerita seorang raja beisian putri yang sangat jelita. Seorang raja mempunyai putri yang sangat cantik, sangat bungas. Maka banyak para pangeran-pangeran, jadi anak raja-raja yang lain itu berdatang melamar putri raja ini. Dan ada seorang pemuda yang mana pemuda ini orangnya fakir, sakit, orangnya ada berduit. Mandanga raja hendak mengawinakan putrinya, engkau bungas ulang. Maka yang orang fakir ini, pemuda yang fakir miskin ini datang ke istana hendak melamar juga. Jadi nekat-nekat aja ya lah. Nah, akhirnya apa? Datang ke hadapan raja, raja ulun hendak melamar anak pian. Orang parah banget raja-raja ini.
Cuma raja namanya raja kan bijaksana kan. Jadi raja, Ikam hendak melamar anakku. Artinya untuk maharnya, untuk jujurannya siaplah. Siapa apa kada? Bukan pian siapa apa kada? Nah, siap. Sudah kawin siap jualan. Siap. Maka ujar nang lakiannya nih, pemuda yang fakir miskin ini apa? Jujurannya apa wahai raja? Jujurannya permata, mutiara, perhiasan. Itu di mana adanya? Betakon. Mutiara, permata itu ujar mutiara itu ujar raja andaknya di dasar lautan. Di dasar lautan. Maka pemuda yang fakir miskin tadi apa? Langsung menuju lautan. Langsung menuju lautan membawa gayung. Lalu sungai di lautan itu apa? Ditimbanya. Jubin pikirakan. Jangan lautan ke sungai dia timba biar bila tentongnya. Timbanya. Lalu apa? Allah Subhanahu wa taala memasukkan ke dalam hati ikan rasa takut. Lalu ikan tadi muncul ke pantai nimba. Jadi petakun, pemuda ikan lagi bapak? Aku ujar pemuda, aku ini lagi hendak kukaringi lautan ini. Jadi ditimba dikirakan biar. Nah, namanya ada sudah cinta tuh ya lah. Lautan akan kuseberangi ya lah. Oh, ini lebih pada menyeberangi lagi. Lautan akan kukaringi. Mikirakan. Lautan akan kukaringi jadinya. Hendak non bebinian nggak ya Pak? Nah jadi timbanya. Lalu apa? Takutan iwaknya nih. Jadi Allah maulah takutan dalam hati iwak. Akhirnya Pak, ujar iwaknya nih, amunnya dikaringinya lautan hidup di mana kita? Ujar iwak matian, jangan, ya kan? Lautan tuh karing di mana? Iwak begana, kan jangan mati. Ikan mencari apa? Gerang, kisahnya ikan bapak. Gerang mah hendak mengaringi lautan ya. Iwak ngerti pintar aja ya kan? Ikan nih, kenapa? Apa gerang dituju jadi hendak mengaringi lautan nih apa? Di lautan ada permata mutiara di lautan. Jadi amunnya kayak itu ujar iwak, ikam santai aja di sini. Harus lagi menimbang anak aring matian kami aja sudah mencari akan segen ikam. Nah lalu iwak tadi apa? Ke dasar lautan. Lalu ikan tadi mengambil permata, mutiara dan lautan, kemudian apa? Dibawanya ke pantai. Ini nah ambil hal lagi, ambil situ. Jangan karingi lautan. Nah ini apa? Ini bisa terjadi coba pikirkan. Hal seperti ini dia dapatkan. Mutiara untuk melamar putri raja. Kenapa bisa didapatkan? Karena memiliki himmatul aliyah, mempunyai semangat yang kuat, semangat yang tinggi. Oh ini kan kita kadang dapat pikir lah, mengaringi lautan mencibok, nah kemana membuangnya? Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ini apa? Ini menunjukkan semangat yang tinggi. Ini kalau kita bujur-bujur punya semangat yang tinggi, Allah akan memberikan apa yang kita inginkan. Kharaja bihimmat عالية فأراد الجواهر والدرر فأعطاه الله سبحانه وتعالى ما أراد فأخذ من تلك الجواهر والدرر التي ألقيت في ساحل البحر ملء ردائه وذهب به إلى الملك فقال هو هذا مهر ابنتك فتعجب من أين جبت هذه الجواهر؟ هذه الجواهر ما يملكها الملوك. قال جبتها من ساحل من البحر مثل ما أخبرتني أنها من البحر وجبتها من البحر وقد أخذت بعضها وتركت الباقي على البحر. قال لا أصدقك حتى أرى بعيني. فذهب ورأى بقية الدرر ملقاه على ساحل البحر فعرف أن ذلك الرجل له همة عالية فلهذا قبله زوجا لابنته لا لكونه غنيا لكنه لكونه ذا همة عالية وبالهمة العالية يدرك العبد بها كل أمر جميل في الدنيا وفي الآخرة. Laki-laki tadi dia keluar daripada istana raja langsung ke laut, bes mendengar carinya permata mutiara di laut.
dia apa? Modalnya apa? Modalnya bukan gayung, itu ada modalnya. Modal utamanya adalah semangat yang kuat, semangat yang tinggi. Akhirnya dia mendapatkan mutiara, intan, permata. Nah, kan ada nama bebinian gitu lah. Nah, ini apa? Didapatkannya. Nah, maka imbah dapat itu apa? Dia buka selendangnya, lalu dihibakinya tadi selendangnya tadi dengan mutiara yang berharga, kemudian dibawanya ke hadapan raja. Nah, raja ini mahar, anak pian. Bingung raja melihat. Ikam dapat di mana ini? Ini mutiara apa paci kala? Itu ujar ulurnya mau paci lah. Ini raja-raja yang lain tidak ada memiliki mutiara seperti ini, tidak. Ujar pemuda tadi, ujar pian, permata mutiara ini bisa didapatkan di lautan, maka ulun berusaha mendapatkannya di lautan dan ulun mendapatkannya di lautan. Yang ulun bawa ini sebagian ya masih betuyuk tuh di pinggir pantai itu mutiaranya. Masih betuyuk. Ujar raja, aku percaya sampai aku melihat. Ujar raja, ayo kita melihat. Maka raja tadi apa, hakon ke pinggir pantai. Sekalinya bujur masih banyak mutiara di pinggir pantai. Melihat seperti ini, maka raja hakon mengawinkan pemuda tersebut dengan anaknya. Bukan karena mutiara, bukan. Karena raja tahu pemuda ini memiliki himmah aliyah, mempunyai keinginan semangat yang tinggi. Nah, kalau kita bujur-bujur mempunyai himmah aliyah, semangat yang tinggi, keinginan yang kuat, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keinginan kita tersebut bukan cuma di dunia, tapi sampai di negeri akhirat. Ingin apa di dunia, ingin apa di akhirat? Kita awal mulanya mesti memiliki semangat yang kuat, semangat yang tinggi. ما يعشق المعالي إلا ذو همة عالية ومن يعشق الدون فهو سفيه العقل مجنون. Orang yang ingin menggapai kemuliaan yang tinggi, maka dia mesti memiliki semangat yang tinggi pula, keinginan yang kuat pula. Tapi hendak keinginan yang kuat, hendak memiliki sesuatu yang berharga, tapi tidak ada semangat yang kuat, dia tidak akan mendapatkannya. Di antaranya apa? Ya, semangatnya cuma biasa-biasa aja. Jadi tujuan hidupnya apa? Tujuan hidupnya rendah. Tujuan hidupnya rendah. Kita kada bicara dunia, kita bicara akhirat. Kita bicara akhirat yang lebih kita utamakan. Keinginan dunia itu keinginan yang rendah. Orang yang mempunyai cuma keinginan dunia itu semangatnya sedikit. Kita mesti memiliki keinginan yang kuat untuk menggapai akhirat. كان هناك رجل يحاول أمرا في تحصيله فرآه بعض المثبطين فقالوا يا هذا أنك لن تستطيع أن تبلغ هذه المرتبة فنظر إليه مغضبا فقال لا استسهلن الصعب أو أدرك المنى فمن قادت الآمال إلا لصابري فمن صبر ظفر ومن لا صبر ما حاز شيء من أمره لا في الدنيا ولا في دار المستقر. Ada seseorang yang menginginkan sesuatu yang sangat berharga, sesuatu yang sangat tinggi. Kemudian ada sebagian orang, ikam kada kawa menggapai itu, kada kawa ikam. Ada nih, kan kadang ada model orang kayak itu, kalau ada harapan, ikam ada harapan kan, ada harapan kawa ikam. Nah, jadi jadinya apa? Jangan kayak itu, bagaimanapun sulitnya itu mesti kita usahakan, mesti akan kucoba jadinya. Al-astashilan naso'ba, yang sulit itu akan kujadikan mudah jadinya. Akan kujadikan mudah. Hanya habis-habisan tuh bang sampai menggapai apa yang kuinginkan. Nah, yang mesti diinginkan itu adalah bagaimana caranya di akhirat kelak kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ada keinginan yang besar apa terutama masalah akhirat itu jangan anggap sulit. Berusaha dengan keinginan yang kuat. أما اليوم تدنت الهمم فصار همة الإنسان من الليل إيش بكرة بناكل في الإفطار، إيش بكرة بناكل في الغداء، إيش بكرة بناكل في العشاء، همته إلا ما يدخل في بطنه.
وقد قيل أن من كان همته ما يدخل في بطنه فقيمته ما يخرج من بطنه. Sekarang kata Habib, kebanyakan orang semangatnya rendah, keinginannya lemah. Lemah keinginan tuh kayak Pak, yang dipikirkan makan aja. Isuk makanan apa aja lah, makan pagi apa sarapan, isuk makan siang apa aja, makan tiap makan pikiran. Malam ini makanan itulah. Jadi orang yang cuma memikirkan makan, minum, goreng itu mempunyai semangat itu Bang. Dan disebutkan orang yang cuma semangatnya keinginannya makan minum, maka kadar dirinya tuh, nilai dirinya tuh apa yang keluar dari perutnya. Orang yang cuma memikirkan parut itu kadar dirinya itu, nilai dirinya itu apa yang keluar dari parutnya. Apa yang keluar dari parut apa? Nah itu Bang, apa makan aja dipikirkan, nah itu Bang, nah makan behira itu Bang, maka nilai dirinya seperti yang keluar dari perutnya. Allah yaj'al himmatana wa himmatukum 'aliyah. Amin. Wa yuwaffiqna wa iyyakum lima fihi ridhah wa yajnibna kull ma fihi sakhatah. Amin. Mudah-mudahan kita semua diberikan Allah Subhanahu wa taala himmah aliyah, semangat yang kuat, keinginan yang kuat dalam apa? Dalam menggapai ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, dan supaya kita dijauhkan Allah Subhanahu wa taala dari hal yang membuat Allah murka kepada kita. Amin. ويبارك لنا ولكم إن شاء الله في هذا المجلس ويجعله مجلسا مباركا إن شاء الله. Amin. تشحذ فيه الهمم العالية. Amin. Mudah-mudahan kita semua mendapat keberkahan daripada majelis ini, yang mana kita harapkan, berdoa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan majelis ini menyebarkan semangat dan keinginan yang kuat. Amin. ويصلحنا ويصلحكم ويقرب منا ومنكم الصالحين. Amin. ويحببنا للصالحين ويخلقنا بأخلاق عباده الصالحين. Mudah-mudahan kita semua dijadikan Allah Subhanahu wa taala hamba-hambanya yang soleh, dan mudah-mudahan orang-orang soleh didekatkan, diparakahkan lawan kita. Amin ya rabbal alamin. ويصلح الأولاد ويصلح البنات ويصلح الزوجات ويجعلهم صالحات طائعات عابدات lillahi rabbil bariyat. Amin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memperbaiki keadaan anak kita, baik anak laki-laki maupun perempuan. Mudah-mudahan jadi anak yang soleh dan soleha. Mudah-mudahan istri-istri kita berdatang dijadikan istri yang soleha, yang taat kepada Allah, rajin ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wafiqna wa iyyakum lil istiqamah ala syar'i habibillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal iqtida bihi fil aqwal wal af'al wal harakat was sakanat. Mudah-mudahan kita selalu istiqomah dalam mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan ucapan kita, tindakan kita, perilaku kita tidak keluar daripada sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yuwaffiqna wa iyyakum li tahwili halatina min halatin sayyi'ah ila hasanah wa min hasanatin ila ahsan. Amin. Wa naqum fi dhalika bihimmatin 'aliyah. Mudah-mudahan keadaan kita semuanya diperbaiki Allah Subhanahu wa taala. Yang kada baik mudahan menjadi baik, dan yang sudah baik mudah-mudahan tambah baik lagi, dan semuanya itu dicapai, bisa kita gapai dengan himmah aliyah. Allahumma ya man wafaqaha al-khair amin amin wa wafaqna al-khair wa 'anna alayh. Allahumma zidna al-himmah al-'aliyah fi ittiba'i nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam فيما نقول وما نفعل يا رب العالمين. اصلحنا واصلح بنا واجعلنا صالحين مصلحين، واصلح من في صلاحه صلاحا للإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا واهلك من في هلاكه صلاحا للإسلام والمسلمين. واحفظ هذه البلاد اندونيسيا وسائر البلاد الإسلام والمسلمين من الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن، من شر البليات والأذيات والفيروسات. واحفظنا يا رب العالمين من جميع الأذيات، واجعلنا في الحرص المقيم من الدين بالخطيئات، بجاه نبيك محمد سيد السادات. اغفر لنا ما مضى واحفظنا فيما بقي وما هو آت، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.